Ntawm no yog tus kwj dej kuab tshuaj coj los kho tus tib neeg uas nws mob ncauj plab. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus saum fuab saum cua. Kuv txais tau xub tshuaj no tsuas hnub 12 tsuaj hlis xyoo 2022 no. Kuv tau noj los txug hnub no yog hnub xiab ob los txug xiab tsib xyoo 2022 no xwb ces kuv zoo lawm ne. Kuv ua tau num lawm ne. Thaum kuv tsis tau txais tau cov tshuaj no ces kuv mob ncauj plab, mob plab dle, noj tsis tau mov, tshaib los mob, tsau los mob, ces kuv ua tsis tau num, mus kiv los txug siav, mus tsis tau, ua num los tsaug leeg ces mus tsis tau, ua tsis tau num. Ces kuv ho txais tau xub tshuaj no tsuas hnub 12 cuaj hlis xyoo 2022, ces kuv tau noj los txug hnub no xwb ces kuv zoo lawm, kuv ua tau num lawm, kuv nquag lawm, mus kiv nci toj los kuv mus tau lawm, ua num dab tsi los kuv nquag nquag ua lawm. Tab sis mas yus mob ntev ntev no ces yus zuag zuag ua tsis tshua muaj zug pes tsawg xwb na. Es leej twg muaj mob muaj nkeeg no los txhob ua saib deb na, yuav tus tshuaj no coj lug noj.